kabarnya? Semuanya pasti sehat kan? Perkenalkan, nama saya Glory Simanungkalit. Saya bersekolah di SD Negeri 115484 Sidomulyo, Kecamatan Aikuo, Kabupaten Labuhan Batu Utara. Hari ini saya mau bercerita tentang seekor burung kecil penjaga hutan. Hayo, ada yang bisa tebak gak? Nama burungnya siapa ya? Yap, betul sekali. Nama burungnya adalah si burung murai. Teman-teman, cerita ini disusun oleh guru saya yang bernama Ibu Mawani Gutom. Si burung murai tinggal di sebuah hutan yang sangat indah. Hutan itu bernama Hutan Sialaman. Di sana daun-daun menari tertiup angin. Dan air di sungai bernyanyi lembut. Setiap pagi si murai bangun lebih awal. Ini seperti kebiasaan anak Indonesia hebat loh. Ia mandi di embun pagi yang sejuk, lalu berkicau di dahan pohon tertinggi. Cicit, cicit, cuit, cit, cicit, cuit, burung bernyanyi. Suara si murai sangat merdu, membuat semua hewan terbangun dengan hati gembira. Namun, suatu hari hutan itu terasa sunyi. Yang terdengar hanya suara mesin gergaji dari kejauhan. Murai terbang ke arah itu. Ia terkejut melihat beberapa manusia sedang menebang pohon besar. Ia sedih dan berkata, "Oh tidak, kalau pohon-pohon itu hilang, rumah kami akan rusak." Namun, murai tidak mau tinggal diam. Dengan berani, murai memanggil semua teman-temannya. Teman-teman! Teman-teman! Kita harus rapat besar di tepi sungai. Murai berdiri di atas batu dan berkata dengan lantang, "Kita harus menyelamatkan rumah kita." Semua berteriak bersama, "Setuju!" Esokan harinya, Murai dan teman-temannya memulai bekerja sama. Landak mengumpulkan biji-biji dari pohon yang jatuh. Kancil menggali lubang kecil. Sedangkan Murai membawa biji-biji itu dengan paruhnya untuk ditanam. Di tengah kesibukan mereka, Murai berkata, "Teman-teman, jangan lupa makan agar tubuh kita tetap sehat dan kuat. Aku mau mencari jangkrik dan buah hutan dulu. Kalian juga harus makan makanan yang bergizi ya, agar tubuh kita tetap sehat dan kuat." Setelah mereka selesai makan, mereka mulai bekerja sama melanjutkan pekerjaan mereka. Murai dengan suara merdunya melantunkan nyanyian.
Bila kau jaga alam, dia jaga kau kembali. Demikianlah Murai dan teman-temannya berusaha menjaga hutan. Hutan pun kembali hijau dan sejuk. Teman-teman, sejak saat itu Murai dikenal sebagai penjaga hutan. Dari cerita ini kita bisa belajar bahwa kita mencintai alam, maka alam akan mencintai kita. Mari kita rawat bumi kita, karena bumi adalah rumah kita bersama. Terima kasih telah berkenan mendengar cerita saya. Sampai jumpa.